Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Chekso Longrum Hanse arong amekar Horen Terang cancer keso kelong pen operation ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Assam Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin, Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen Karbi Anglong kethe kiding atum aphan kerap kachohang. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Chekso Rongmonjir Longrum Hanse arong amekar kesodet Horen Terang arta ningkan 40 alangli cancer keso kelong lok pen ajok se kachelangji aphan kerap kachohang. Ningkan 2 pen bangso keso kechelong lok pen ajok keso kachelangji aphan pura Diphu, Jorhat lapen Dimapur Referral Hospital along anta se chelangdamlo. Bangso ahut kedo-an akhi pen chepadam setame keso abangke me-un-edet. Laso ajok keso kachelangji aphan nangrap vek tha pusi keso jeng abangphu pen kerap chohangpon. Ningkan 2 kali parlo setame neli methang akhi longle chelang chijo-et setame keso abang chepadon-edetlo lapen poisa tangka abang chelong-edetlo, longle chelang jo-et ta do di. Amat neli nangke ding ke, pani si Dimapur pen vanglo, ingtonkoklo, anke sora abang neli kachelangji aphan tovar avedetlo. Karbi Anglong Autonomous Council keja atum pen danglok Karbi Anglong arlo ning keme arat atum setame neli keso kachelangji aphan nerap vek tha. Lasi komatne akorte ingjir atum nangrapji ninghang pulote Jacob Terang, Google Pay number 9365871132 lapen account number 37053129724 lapen IFS code SBIN0009405 along le kerap pale seta chok puta kerap chohangpon. Nelitum ning kethe abangke Dimapur si chepon thu nangkokpo referral along. Lasi labangso tangka kave ajoine si nelitum la Karbi Anglong keja, det keja atum aphan si nelitum choningrilo, jasemet ke CEM sir Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan si jasemet nelitum choningrilo, alanglitum pen ning keme pen kopine kerap avarsai longji pon pu ning kethe si nanglitum social media aphan ta nangli hang-iklo. Dimapur लेने के लिए रेफर देता है। उसके बाद हम लोग दिमापुर जाता है। वहाँ में डॉक्टर लोग ने बोला था ऑपरेशन करना चाहिए, करना पड़ेगा। इसीलिए हम लोग परेशान था और ऑपरेशन करने का अमाउंट था, हमने पूछ लिया था और डॉक्टर लोग ने बोला था 1 लाख का ऊपर जाएगा बोला था। हम लोग गरीब वाला है, कोई भी यहाँ सैलरी या क्या बोलेगा, आदमी भी नहीं, और हम लोग खुद खेती करते हैं। अभी जो खेती का समय भी वो लोग नहीं कर पाया, इसलिए कुछ हम लोग दिक्कत हो गया था। इसलिए हम असम डिप्यूटी स्पीकर से बोलना चाहता हूँ कि हम लोगों का मदद करें, हम लोग का फाइनेंशियल अटैच करें, क्योंकि हम लोग खुद गरीब था और ऑपरेशन करने के लिए पैसा नहीं था, इसलिए आपको भगवान का नाम से आपको विनती करता हूँ, हमारा फाइनेंशियल में हेल्प करें। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.